Setna áleik og hérna átti hreinlega ekki til orði yfir það hvað við vorum að gera inn á vellinum síðustu 45 mínútur. Þú augljóslega hefur ekki komið auga á vandamáli hingað til, en geturðu getið þess til hvað sé að? Jú, ég er búinn að koma auga á vandamálinu fyrir löngu síðan, við höfum bara ekki getað leyst þau. Það er vandamálið. Og við erum bara ekki að berja sem lið og það er það sem er að hrjá okkur. Það eru bara of mikið af mistökum og það er eins og vanti, gleði og vilja til að ná lengra heldur við erum komnir. Það er eflaust mörgum spurn hvort að þjálfarinn beri það á herðum sér þegar liðin gengur illa, hvað segir þú þitt hlutverk? Já, auðvitað verð ég að gera það, eða gælt það svo liðis. Og Vest ég fæ ekki vera hann inn á því að ég er alveg vissu það að ég gæti ábyggla aðeins bætt í þetta eins og þetta var í dag allavega. En er engan bilbu á þér finna að þú hyggst að halda áfram í starfi? Já, alveg hygglaust. Ég fer það bara niður með liðið ef það er og þá verður bara að sjá til hvað skeður en hérna. Það er ekki margt í stöðun að gera, það er annars að kaupa nokkra leikmenn til að styrkja liðið. Leikmennir snúi hugafara sínu við eða þá bara við förum niður með liðið og komum svo aftur upp. Var einhver sérstakur vendipunktur í leiknu sem að þú sást það sem að þínir menn fóru að gefa eftir? Já, það er alveg ljóst leið og leið að þeir skora annað markið, þá lögum við bara upp laupana. Og er það þá hugafarsvandamál eða eitthvað annað? Já, það er alveg ljóst, þetta eru strákar flestir sem eru í fínu standi og það vantar ekki upp á það. Þetta er spurning um hugafarið og að við sýnum karakter þegar á reynir og það er bara vandamál hjá okkur. Þú hefur örugglega áhyggjur af því bíli sem búið að myndast milli ykkar og annarra liði deildinni. Hvað tekur núna við? Já, það tekur ekkert annað við heldur það sem búið að vera í allt sumar. Það er búið að vera bíl á milli okkar í allt sumar og maður hefur haft áhyggjur af því allan tíman, svolítið. Það er bara ekkert nýtt. Já, það verður ekki sagt um ólátt.